abagusiba ito abantu bamito ingomba anjete lakini obwanje ni mwangalo kirinje nabalayi baito nobo kumenya saba seseni J Mambo Asango Nyabuyoma Mheshimiwa Matiang'i eyakiregete yakulera nirenga ibwachete ekwagarira abantu bamino mbalikorara ekwagarira nga Mount Kenya mpaka yanyegeye ekenye ngima yategokire nayo konago kwanwa aye babo talego cy'abantu bacandekire bobe etwarazire kona gwako palieta bwati amate aye baba bakenya barozire komenye obolimo aye baba kwandire igana kigozengo kora Fredi Matiang'i tigagambe aye baba bakenya baitabire Fredi Matiang'i tigagambe ekeni ziyonzinga yaitabire Fredi Matiang'i tigagambe eninchotinya bakenya marira Fredi Matiang'i tigagambe etwarazire komenyero obolimo Fredi Matiang'i tigagambe kiregeta kunaye yaitabire Fredi Matiang'i tigagambe enobolia kalonzo musyoka Fredi Matiang'i tigagambe omomuromore mwogo tongori eriso Fredi Matiang'i tigagambe omorayo gusi obwaterieta Fredi Matiang'i tigagambe omomurogo tajenze yanyegera Fredi Matiang'i tigagambe echuinya matonto musacho moremu Fredi Matiang'i tigagambe Fredi Matiang'i tigagambe Radio King of Matiang'i the 6th. Mheshimiwa Matiang'i eyakiregete yakulera nirenga ibwachete ekwagarira abantu bamino mbalikorara ekwagarira nga Mount Kenya mpaka yanyegeye ekenye ngima yategokire nayo konago kwanwa aye babo talego cy'abantu bacandekire bobe etwarazire kona gwako palieta bwati amate aye baba bakenya barozire komenye obolimo aye baba kwandire igana kigozengo kora Fredi Matiang'i tigagambe aye baba bakenya baitabire Fredi Matiang'i tigagambe ekeni ziyonzinga yaitabire Fredi Matiang'i tigagambe eninchotinya bakenya marira Fredi Matiang'i tigagambe etwarazire komenyero obolimo Fredi Matiang'i tigagambe kiregeta kunaye yaitabire Fredi Matiang'i tigagambe enobolia kalonzo musyoka Fredi Matiang'i tigagambe omomuromore mwogo tongori eriso Fredi Matiang'i tigagambe omorayo gusi obwaterieta Fredi Matiang'i tigagambe omomurogo tajenze yanyegera Fredi Matiang'i tigagambe echuinya matonto musacho moremu Fredi Matiang'i tigagambe Fredi Matiang'i tigagambe Radio King of Matiang'i the 6th. Singeweza kutimiza ambaye amekuwa buldoza wangu, shujaa